Saat malam pemirsa, Anda menyaksikan Headline News pukul 20 waktu Indonesia Barat, saya Eva Wondo. Pemirsa, hujan deras disertai angin kencang menyebabkan panggung utama dan beberapa tenda pelaku UMKM dalam acara Gunung Sindur Expo roboh. Peristiwa ini terjadi saat kegiatan yang digelar oleh Karang Taruna bersama para pelaku UMKM Gunung Sindur Bogor sedang istirahat. Sekitar pukul 13:30 waktu Indonesia Barat. Tiba-tiba angin kencang menerjang dan membuat sejumlah peralatan di area acara berhamburan. Panitia dan relawan segera melakukan evakuasi serta membantu peserta untuk menyelamatkan perlengkapan yang masih bisa digunakan. Kegiatan sempat terhenti sementara hingga kondisi dinyatakan aman. Informasi sementara 2 orang mengalami luka akibat peristiwa ini. Selain itu sejumlah tenda juga mengalami kerusakan dan sebagian barang dagangan milik peserta UMKM rusak terkena hujan. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.